you dey look me so on top your television, know say that time don reach wey Health Corner dey knock for your domot with me, myself and I, your one and only Doctor Adora. And the matter wey dey ground this week, no be small something o. Men and the, no, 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 in fact, I no talk am well. Women and the men wey love them. Abeg, make una open una ear well well, because all this one, e concern you, and the matter na douching. Yes, na wetin oyibo dey call am. Before I go into the thing well well, just hear the statistics. Dem talk say 20% to 40% of women between the ages of 15 and 44, dem dey use vaginal douche. Wetin be vaginal douche? I dey come. Dem talk say higher rates, dem don see am for inside teenage people and even African American women. Apart from the fact say dem dey talk say e dey make dem feel fresher, women say dem dey douche to get rid of unpleasant odors, to wash away blood wey dey comot from menses after their period, then to avoid to dey get sexual transmitted diseases and prevent pregnancy after intercourse. All this one dey work? I never know, you go know soon. Yet, health experts dem don talk say this douching, e no dey effective for any of these purposes. Dem dey also warn say e fit actually increase the risk of infection, e fit increase the risk of pregnancy and the complications wey dey follow am, and other health problems. So therefore, wetin be douching? The word douche na French word for wash or soak. Na wetin e mean. And na one method wey dem dey use to wash out the vagina of woman, usually with a mixture of water and vinegar. Na wetin dem dey put inside to take wash woman vagina. These douches, dem dey sell am inside drugstores, supermarkets wey contain antiseptics and fragrances, all these perfume things. Then a douche, they say e dey come inside a bottle or bag, and dem dey spray am through a tube upward into woman vagina. Una don hear wetin this douching be. So some people say e get advantages. Wetin be the advantages wey dem talk say e get? Some women say this douching, e dey make them feel cleaner. There is, however, very little scientific evidence of any benefits from douching. The rare positive research wey dem don do, e dey even show say the thing get more disadvantages pass, you know, any nonsense advantage. One study discover say if you dey douche during 6 months before pregnancy, e dey reduce the risk of make you quick born your pikin, to go born premature pikin. However, for that same study wey dem do, sabi sabi people, dem see say douching during pregnancy, e dey linked to an increased risk of that same premature baby something. So which one we suppose take now? The advantages of this douching. Overall, the risk of the douching, like we don dey talk, say e far, far outweigh any so-called benefits wey dem talk say e get. Just get you open your ear well well, make I tell you some of the risk. Here, na just a few problems na I wan give you now, but plenty still dey. One of them na vaginal infections, AKA bacterial vaginosis, AKA sweetie for some people. This douching, wetin e dey do be say e dey scatter balance the natural balance of the bacteria wey dey inside vagina. Dem dey call this one the vaginal flora. You see, as woman vagina be, e get some kind, you know, natural bacteria wey dey there, wey dey no dey cause any kasala o. Their own work na for the favourable growth, you know, of that area. So these changes, e dey make the environment to dey more favourable for the growth of bacteria wey dey cause infection. Some studies, dem don show say women wey stop to dey douche, dem dey less likely to get this bacterial vaginosis or infection wey we dey talk. And when person get this bacterial vaginosis, e fit increase the risk of premature labour plus endometriosis wey I don discuss with you before. On top all these ones, na wetin woman dey suffer. Another one na pelvic inflammatory disease. This one na infection of the uterus, that na the womb, the fallopian tubes and the ovaries. If you wan hear more on top this matter, abeg, no try yourself. Tune in same time tomorrow, make I give you the remaining part of the gist. My name na Doctor Adora, and this na your Health Corner on top Good Morning Naija show. I go see you tomorrow. If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling. As we